All Party Hill Leaders Conference asong pen pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang Chiti phli arni India government, Assam government lapen risim ke-ot song throk angbong lamdon chetoklo. Labangso alamdon along ajahak a-clause jasemet ke 2.3, open for all communities pu kedokok ajok APHLC lapen prekjam prekjam hamphang asong atum ning kangsamse chepeklang pen armu chejeng methengtom rally kedo ajok Chiti 28 arni risim kangtang ke-ot aphrang atum song throk atheke keruf abitung atum APHLC lapen hamphang asong aphan kether kehap kapedo ajoksi pherangke amei pedo nangkoklo. Nelitum APHLC asong pen kejongponji alamthe ke lahelo. Atheke Indian Constitution Article 19(1) along amatsi tokdaklo, freedom of speech and expression. Tangte non APHLC asong pen democratic ateng pen ase kachepedodun ahut mei pedo long nangne lapen armu chejeng pado long nangne, methengtom pen rat aphan kapachini asai deng nangne pu kakamkhedun ke Indian Constitution Article 19(1) karkanlo. Lapen MoS clause 4.1 along ta tokdaklo. Atheke la song throk atum soluk sodak atovar deng damdelo lapen ke risim anta sorkar aphan chehodai lappo pu chechakdut aphi anta APHLC lapen kaprek kaprek asong atum armu chejeng kapedo apot song throk atum nangkakhamkhedunji puke alanglitum MoS a-preamble lapen clause 4.1 si kacharkanlo. Alanglitum ningjeji aling, klemji aling seta democratic lapen ke peaceful pen ta ning hangji. Suluk sodak akam ke lake kapijutlo pusi song throk atum ta ningje-etlo. Non ke alanglitum jongsi kopine alanglitum ta aning kehang ateng pen klem nangji pulote alanglitum ta democratically si hedi alanglitum ta klem nangpo. Lapu le jo. Alanglitum aphan ke mirak akam po mene. Seta alanglitum nangcharlidun nangkokpo labang ke. Alanglitum ta nelitum atenglo, ilitum atenglo, alanglitum kedo nangpo, keklem kedam nangpo, kamatha nangpo, kaningje nangpo. Kachepaphere, kachether labang ke chokchedetpo pusi kadokave ta kamatha. Lahelo, kardom. Pudam de alam dopikpo. Sitame alangtum aphan kacherap dolo. Alanglitum lapu-an khei aphansi keklemlo pulotangte kopi apotsi nelitum hala bang kethom MAC aphan case kipi ajutjelang. Kopisi alangtum ako bang kep aphan kipithu nanglang ma? Laso pen apotsi pini Karbi Anglong arat aning samse pini BJP along kedo ke-ongdung a-workers atumsi hala BJP along contract along tangka longdunvoi atum, CM along, MP along, MLA along, MDC along chelangdun phrung, arnivang chelangdun phrung atumsi laso accord kekroichot. Ke-ongdung BJP a-workers ma kroikre. Langchot ta kali, labangso a-signatories along bang kep ne bang kethroksi ne do dak signatories do. Latumsi kroichot, ke-ongdung alangtum a-cadres ta kroikre, nanglitum chi inquiry tha laso alam. Chimunthu pi meka tha. Lasi labangso accord ke APHLC le kekroikre chot kali. Karbi Anglong a-Karbi Inglong aso do-ansi kekroikre. Laso pen apotsi pini ilitum, pini kaprek kaprek a-social organization pen danglo, lapen nelitum political, APHLC political party pen ami labangso aphuthak abangke nelitum kachesong angdeng kedeng ibom abangke lelo. Lapen nanglitum laso kachesong abang ingtonnon, lapen labangso nangkekhang khedun ingtonnon pu, lake nelitum ingtonte lake. Ingtonte lake nelitum. Nanglitum nelitum aphan nangtherlo. Nanglitum jongsi ingtonte pote mo nanglitum keklembom ahut nelitum osomar nangpasisak undet te pusi nanglitum nelitum aphan nangpulo. Labangke nanglitum si monsam aphan ning hanghelang. Nanglitum habit arlo dobom ahut ko-an one rong asor aduk nangkedodun. Halaso alam nanglitum tengnedetlo ma? Halaso aning nanglitum tengnedetlo ma? Non nanglitum central government, state government pen Karbi Anglong arat do-an, Karbi arat aphan, netum pini pen ke Karbi do-an arat aphan adung hoi helo. Lapen central government pen netum che-ap helo, chedan helo, chebhong helo pu. Nanglitum kedamtang tarik 4 nanglitum labangso kachetok pen pini nanglitum hako lason Karbi akhei aphan lapen nelitum tokpon nangji pen lapuson alam don ke nahok kachetokdun longle pinlang. Akimi le klemkle pusitame akehai lo ta klem longle lang nelitum. Sitame pini arni alanglitum chipulo nelitum thekdung mate phurkimo along tokkutlo. Lapu-an alam don chetokdetlo pu alangtum chipudam chingtung pulo tangte, ante non kopisi labangso alam don along ilitum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule pen nangraivet adim along le kopusonsi seat 10 ke ilitum kadokave aphan apethu nang kopusonsi chetokpon lonte lake. Lake kopi a-contribution lonte lake. La contribution mesen pulo tangte kopusonsi non pini arni Karbi arat atum aning ingsamsedet lonte. Lapen lamdon chetokdet aphisi nelitum hangdunjo, huridunjo lapu kalidet ke. Lamdon chetokte aphrang ta nelitum hala Taralangso consultative meet along ta ningjedun-etlo. Reservation pu alamthe ke avedet nangji lake. Kali pulo tangte itum lake kokthat kachipi ateng lo pusi sota lam ke lake klardak pen ningjedun-etlo lake. Lasi labangso aphi dosulang CEM akehai Tuliram